Hoki mai anō ki te karere, ko wai kē atu hei whakatakoto i ngā whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā i a Te Ānau Tuiono o ngā Kākariki anei e hono mai nei ki tā tātou wānanga ināianei. Te Ānau e te rangatira e mihi ana ki a koe, kia ora rā. Oh, tēnā koe otirā tēnā koutou katoa. E hoa, kua puta kē mai ētahi āhuatanga o te tahua pūtea, arā, 9,000 tūranga mahi i te rāngai tūmatanui ka poroa e tēnei kāwanatanga. Ka whakaoreorehia hoki e rātou te rāngai whare papori o whakaaro ki ngā kaupapa tōmua o te tahua pūtea mō tēnei tau. Well, kāre he take mō tēnei tāhua pūtea mēnā ka kite tātou ki roto i ngā tau te, te, te rautaki e whāia tēnei kāwanatanga, ta, kāre tā rātou paku aro ā, ki a tātou te tangata, ā, kei te poro rātou i nā, nā tūranga mahi ā, iwa, tata ki te 9,000 mai Pōneke nei, nō reira kāre rātou i te tino, i te paku aroha kia, kia, kia Pōneke tonu, otirā ki nā, nā kaimahi huri nō te motu. Nō reira, i kitea tātou, ko tēnei kāwanatanga kāre mō, kāre mō mātou, kei te aro kē rātou ki ō rātou nei hoa whairawa, ā, kei te aro kē mai ki ō rātou nei hoa ki roto i ngā kamupene, nō reira, he koretake noa iho tēnei kāwanatanga ki au. Kia whakawhāiti iho tāua whakaaro ki te rāngai whare papori, social housing, ā, me te whakaoreoretanga a tēnei kāwanatanga i taua rāngai, te rāngai whare papori, ka pēhea nei te rarunga o te iwi Māori, o ngā whānau Māori i tērā, ki ō whakaaro? Well, kia mātai nā kākāriki, ā, me whakarite nā kaupapa here kia āhei te katoa kia noho ki roto i nā whare mahana, ā, kia āhei te katoa ki, kia ta, ki te, te kī o rātou nei pūkoro kia, kia whāngai o rātou nei whānau. Tēnei kāwanatanga kāre paku pērā, kei te whai noa iho o rātou nei hoa whairawa, kei te whai noa iho o rātou nei, ā, hoa ki roto i nā kamupene. Tērā anō te raru. Tēnā te take i koretake noa o tēnei kaupapa here i puta mai te kāwanatanga mō nā āhuatanga o ēnei nā whare. Ko te me kē, me kaha tātou ki te aroha ki a tātou anō, ā, ki te maharahara ai ki ō tātou nei whānau i te mō, i te mea kei te moe o tātou ki roto i nā tatauranga, ko ō tātou nei whānau Māori kei raro e putu ana. Engari ko tēnei kāwanatanga e putu tonu ana. I kōrero koe i mua tata ake nei, e te rangatira, e Te Anau, ana, mō tēnei kāwanatanga me tana aro nui ki te manaaki i te hunga whairawa. Ka mutu, he ai ki ngā whakapae e rere ana i tēnei wā nei, tērā ētahi koha nui i ēnei tāngata whairawa nei ki ngā rōpū tōrangapū e noho kāwanatanga nei i tēnei wā nei, ka mutu e hāngai ana ēnei koha nui ki ngā whakaaetanga i raro i te ture whakahohoro. Nō reira, ki ō whakaaro, ka pā pēhea nei ēnei momo koha ki te kōwhiringa pōti o te motu i tēnei tau? Well, ko tērā, ko tērā anō te raru, ā, ka kite tātou ki roto i ngā āhuatanga o tēnei ture whakahorohoro, ā, tiro, kei te, kei te takoha nui o rātou nei hoa ki ēnei pāti tōrangapū. Kāre tērā i te pai mō tātou katoa. Nō reira, tāku nei ki a tātou katoa, kia kaha ki te rēhita ki te pōti, tae noa ki te rā mō te pōtitanga, pōtihia, ā, hoi, ko te mea nui, me whakaaro nui ana ki te hunga kāore i te whiwhi ērā momo kōhā, ā, mai nā kamupene nui, kei te whakaaro nui ki te hunga e hihi ana ki te tiaki o tātou nei whānau, ā, tiaki anō te taiao, tiaki anō te tangata, ā, nō reira, me pērā anō te āhuatanga ki a tātou anō te Māori. He pakanga kei te haere e hoa, nō reira, me kaha tātou ki te whawhai mō tātou anō. E hoa, ki ō whakaaro ka puta he hua i te tahua pūtea ki ngā kaupapa Māori i tēnei tau? Ā, ā, ko te hua noa iho ka puta mai tēnei kāwanatanga, ko te pūrari hua noa e hoa, ā, ki te tātou ki roto i ngā tau, tāra, kāre rātou whakaarona ki a tātou te Māori, nō reira ko te hua, ko te pūrari hua, ērā te, ko tērā te hua noa iho ki take nei whakaaro ka puta, ā, mai tēnei kā, nā, nā kāwanatanga, nō reira, ki a tātou, kia mataara, kia kaha. Kia ora, kia ora. E mihi ana ki a koe Te Ānau. Tēnā koe i tō whakawātea i a koe anō i ngā haepapa, i ngā kawenga o te Whare Pāremata i tēnei ahiahi ki te kōrero ki a Te Karere. E mihi ana ki a koe Te Ānau Tuiono nō ngā kākāriki. Tēnā koe. Mihi ana, tēnā koutou katoa.